Kuchaka kurwa ase county ya Nyamira omo women rep we county eyuyu Musubati Jerusha Mumanyi nego litukolia lero abakaguchakia onabo igokora omuroberio obokwena na ebitamba byobochenu kose sanitary towels wochase abana banyaruka ase county ya Nyamira omuyega okoreka ase getige skuru yoboroso ya Tunga eyogotoka imeye wodi ya Nyamaya wokwana chinga kiechecho Musubati Jerusha nigabereka goteba buna obotaka negati yebitango ebigendrete kwirira obusoko bonene asaba n'abanyaruka chingaki bale asa matukabo nigo egekoreki kyabage kumwirira ereko imukya egetambukire kyo yogokorwa obokonye bwebitamba bwebochanu bochya ase abana banyaruka ukwana naboigo chingaki echecho nigo abakagukwanira igoro yokugani boigo owokorwania chisegi chiginka ase chiamate au omurikito Daniel Ontiri nabakagwikirana aso mujego yo nabona nigo atwaleganire roboti urwo asenchira yoboikirano. I am today launching officially that these sanitary towels should reach every school and every student, and I say makofi jamani. Ase county ya Nyamira Umuske Jerusha niko chinga kecho agikere bikore bibonereria asa abana banyaruka n'abasubati ase county yo nagotabuna chinga kicheikire cyo gwake getuli ase segiye onye gukuripo mwana moke that is gender based violence. Onye wakonyoro mwana mumuro wa sodomite that is gender based violence. Onye gukuripo musubati obandi kwanyorantira that is gender based violence. And I am against that, not only me, but the law of Kenya is against gender-based violence. Lakini asoko nyorwa, ayetu atebirina omonto ndi place ogochiesa na magima y'abantu. Kabese kwa eguri bagamenye na inwe. Osaba no mutete tugo monto gotanda abantu asitore. Omonto bunoyo atebigwa agende komenya ali esetera asa abantu bamubuye kaine bali. Lakini alwe sabanta baya ekekogera community inara tutageta asense mwende nigakwanire igoro yobomo bomugusi no kugania kogotwara na gukwana neriogie limo okonya nonye naso kungusa amagendero kurwa ase serikali enene mama county na kinire na beire ejakabere na gendero gorali na rosi network na ro libla bakunku bandi bagukwana na ndi bakonye bisaku byabo na ite nile tayari okonye gete kubyito buno mugusi chiga kechecho Muske Jerusha nigaenekirie buna nare tayari asiganga yaye yage siasa osigeta boiga basubati banda ega Kenya kwirwanirira asa mabaga ao yoborai. I am there and I will not be intimidated. Bali bakaleta na barandame bamusianga elinde ngoboe. I am not going to fear. I am there for the sake of my people. Jerusha mungina mumanyi nigo gwikekero tokogende mbeo haru musubati weka uraririe gocha gukinania enyameni ya gesiasa na barai banda basacha asokolia na kurwanira ekirgo kyobogavana ase county ya Nyamira asobochori bogocha egetambokero nonyene bo kyagendere kungusa ebirengererio ao ase siasa ye county ya Nyamira mwanyanzeire abantu baminto banyamaya ngende kulikyo bugagano muno mukungu Nyamira mwanzire tulikyo bugagano bo and I want to assure you this kumurangu bugagano ndiburamanyana ege tugekoro ku revolution kia kititiza mutini bagakora kuya balindi bakasubaitire abantu bari bakora n'abakungu nkuruba tereka taseni kya gatembe litere nengoro kwa Daniel Ontiri.